Hello, ripengrang, ia angni gitalgipa video-na nisogipa sakantikon rimchaksoa. Anga ia da·al Jubilee-ni skanggipa attam ong·enga, knal salgimik ong·gen mo. Dakeming da·alni gisepo mai mai dake ready ka·engachim, mai dake decorate ka·achim, ua gimikko anga kan·dike, ia angni kan·dikgipa video anga mesokanggen. Hai, niangpabo sulsul mo. Video-ko skip ka·nabe, name niangpabo. Ia songoni Katolik mondolini ian chingni pamongchim. Ia Jubilee-ni on·tisa mai dake a·bachengachim itihasko bia on·tisa aganatgen aro mai dake iako maniangachim, manigimin mania, bia on·tisa kan·dike talatchina. De, pilaknan mitela aro pilakkon rimchaksoa, Jisuna rasong. Da·alo ia chingni Laskarpara songni Katolik mondoli a·bachengaoni da·o bilsi 100 ong·aniko manina gita da·al attamoni a·bachengenga. Indake chong·motgipa manianide knal salo ong·gen. Uanona bang·a chingni toromni gita bisoprang aro padarrang re·bagen. Indake dingtang dingtang dal·dalgipa manderangba adita sokbagen. Sorkarini gita dal·gipa manderangba sokbagen. Indake ia manianiko chinga manienga. Maina chingni songona Katolik mondoliko atchiatchengna gita chingni pagitcham Pa Peter Syiem ia songona ia Katolik mondoliko ra·bachengaha, ukoba gisik ra·jolenga. Uandake dingtang dingtang a·bachenge ia toromko ra·chakchenggipa pagitchamrangkoba chinga gisik ra·e manienga. Uandake chinga ia manianio chinga bilongen kusi ong·a aro katchabea pilak aro Gitel Isolna rasong ong·china. Mitela. Jisuna rasong. Ia songoni Katolik mondolini ian chingni pamongchim. Ia jubileeni on·tisa maidake a·bachengachim itihasko bia on·tisa aganatgen aro maidake iako maniangachim, mainigimin mania, bia on·tisa kan·dike talatchina. De, pilaknan mitela aro pilakkon rimchaksoa, Jisuna rasong. Da·alo ia chingni Laskarpara songni Katolik mondoli a·bachengaoni da·o bilsi 100 ong·aniko manina gita da·al attamoni a·bachengenga. Indake chong·motgipa manianide knal salo ong·gen. Uanona bang·a chingni toromni gita bisoprang aro padarrang re·bagen. Indake dingtang dingtang dal·dalgipa manderangba adita sokbagen. Sorkarini gita dal·gipa manderangba sokbagen. Indake ia manianiko chinga manienga. Maina chingni songona Katolik mondoliko atchiatchengna gita chingni pagitcham Pa Peter Syiem ia songona ia Katolik mondoliko ra·bachengaha, ukoba gisik ra·jolenga. Uandake dingtang dingtang a·bachenge ia toromko ra·chakchenggipa pagitchamrangkoba chinga gisik ra·e manienga. Uandake chinga ia manianio chinga bilongen kusi ong·a aro katchabea pilak aro Gitel Isolna rasong ong·china, mitela. Jisuna rasong. Wow, decorate ka·e donani, Merry Christmas donani amo dake. Ia, sulsul niangbo. Ia a·paloni ka·enga, ia video clips-ko niangpabo. Iade walni somoimo name rongtalja. Nibo ia decorate-ko mesoknasa anga ia video-ko ka·enga. Niangpabomo. Knal salo adita mande bang·a bang·gija knal niangbo, maidake mania, maidake maiba gimikkon, bilsi 100-ni. Iakode anga a·paloni ka·engani ia su·gimikko nibo. Taria matchotsranggijana ia, ke nibo dakpile tarienga.